guys, balik lagi sama aku Prihamtri. Yang belum subscribe dulu guys. Yang kalau mau subscribe, kamu silakan subscribe. Ya kamu belum lonceng dulu. Kali ini aku mau minum kencur dan air putih. Kencur dulu. Kencur buat apa? Buat sakitin umbel sama ketok. Oh iya. Oh iya. Air putih dulu minumnya. Bismillah. Udah ditutup. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Waras. Sendok. Ini namanya Sendok. pinter banget wae nu. Sendok. Gitu. Dia saya gegok gini loh sayang. Nah, gitu. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Pinter. Habisin sayang. Enak. Enak sekali. Jadi dirasa nananan pasti kerasa enaknya ya Allah, pintar sekali. Enak. Habisin sayang. Bener mati. Gegok gitu loh. Rasanya gimana guys? Enak sekali, jos. Rasanya Jos. kayak Rasanya kayak Oh, cepet guys, dihabiskan semuanya guys. tapi pahit. Oh iya, ayo guys, duluan guys. Tinggal sedikit guys. Habisin sayang. Oh, tinggal sedikit lagi. Minum air putih dulu guys, nggak apa-apa guys. Tapi rasanya kalau sudah banyak habis, rasanya itu kayak makan buaya gitu. Alhamdulillah, bagus, tenang jos. Itu tadi aku minum kencur. Kalau sudah habis, rasanya itu kayak makan buaya gitu. Apaan buaya? Kayaknya makan buaya. Enak ya. Enaknya wong enak. Ada kucing dari aku dah. Kampus ini kucing tuh. Hah? Nah, itu tadi aku minum kencur, itu rasanya enak banget guys. Yang belum subscribe dulu. Yang enggak ketinggalan video ini. Bye.